getai, mimi squeeze ndo AI we. Asante Mungu Baba kwa nafasi nyingine, wenda labda ukanisame nikafanye ibada na mambo mengine, ili mradi tena nisikose. Napiga goti nilikosea, yalinizoga mambo ya dunia. Sikunywa soda nilikunywa bia, mambo machafu nilikuwa muharamia. Kwanza wanawake nilibadili wawili, nilikesha kwenye siku za singeli. Kuna wakati hata sikuenda kuswali, nilijiona kiboko, yani mtu lijali Mola wangu. Asante kwa kunipa nafasi ya upendeleo, huenda nikatubu dhambi. Ngoja nikirudi duniani sitaki tena kuzirudia dhambi. Asante Mungu kwa kunipa upendeleo, ngoja basi mimi nikatubu dhambi, narudi duniani. Akili maswali sirani na juhuri saga, nilikosea nini? Fikiri kachiri subiri harufu ajiri baba renda kuswali msikitini. Mimi nilikesha na tungi, nilikesha na pombe, nilikesha na pisikari cheers, tunagonga vikombe. Nilikuwa mtu fulani nikamate chura niende katu, nilikuwa najiona mtu fulani kupeleka bula jagombe we. Nakiri na juhuri za maswali, nisamehe Mungu wangu basi kidogo nitakabari. Akili nilipeleka gambari, nilikuwa mtu wa kuvecha, mtu anaitikari. Mungu Baba nipe nafasi, wenda nikatubu dhambi we.